Tja, Freunde, da sind wir auch wieder kurz vor Kuroganes Werkstatt, wie bereits versprochen. Und ja, muss natürlich also dahin latschen. Keinen Teleporter, nichts gehabt für die Abkürzung. Sehr geil. Und vor allem natürlich, was ohnehin ein bisschen doof war. Ich bin ja hier von Kandnikshafen gekommen und da wollte ich eigentlich, dachte mir so, okay, tunneltief muss man sowieso und anstatt den ganzen Weg da außen herum zu gehen, einfach hier über die kleine Schlucht quasi abkürzen, und dazu brauche ich immer noch irgendwie eine Fähigkeit, die ich noch nicht habe. Aber was können das für eine Fähigkeit sein, wenn ich jetzt schon, und doch, wie ich behaupte, relativ weit schon im Spiel sind, immer noch nicht besitze? Kommt vielleicht sogar erst am Schluss oder so. So, mal schauen. Kreuzblock, okay. This must be Long Dao's dust. The ingredient Videl's Omega Elixir recipe calls for. I can't believe you actually found it. We have to go tell Videl. Maybe he's been able to translate the rest of the list. Yeah. Ja, vielleicht. So, dann ganz kurz dann noch ein bisschen gucken hier bei der ganzen Truppe. Ich denke vor allem mal die Waffen natürlich wichtig. Welche Dolche? Nee, bei ihr haben wir einige Speere, die aber auch nicht gerade das Gelbe vom Eis sind. Bei ihr einen Kreuzblocker, nee, kann ich auch nicht gebrauchen. Da wird zu wenig. Da haben wir auch insgesamt 6 für alle. Da haben wir auch nichts Neues. Tja. Mal schauen, wa? Jetzt erstmal natürlich wieder zurück. Wir gehen zum Kandnikshafen, würde ich sagen. Perfekt. Noch irgendwas verkaufen und so, oder? Sag mal. Bin ich eigentlich teilweise irgendwie blind durchgelatscht? Was ist los? Ich plötzlich wieder überall Truhen erblicke. Mir denke, wie kann das sein? Eine Truhe fehlt hier echt noch, wa? Wo könnte denn hier noch eine Truhe sein? Oder kommen die einfach alle wieder? So, zerstören. Dann weiß ich, hier muss ich nicht mehr hin. Wie sieht's bei dir eigentlich so aus? Okay, jetzt haben wir Nummer 16, Nummer 17 auf der Liste. Wo sind die anderen hin? Da fehlen doch Nummer 14, Nummer 15. Aber noch diejenigen, die auf diesen Inselstufe 4 Dingern sind, wa? Das kann natürlich sein. So, Videl, Videl, wo war denn Videl? Das wird echt eine gute Frage. Wo war Videl schon wieder? Oh, jetzt sehe ich's gerade. Sechsenhafen ist das nächste Ziel. Allerdings, we need Stadt am Wasser. Geht natürlich auch so, wa? Schöne Abkürzung. Sag mal, es wird nicht schneller als früher, oder spinne ich jetzt? Wow, is that Long Dao's dust? That's one of the Omega Elixir ingredients. You found it! You really found it! Yeah, it's proof your research is right. Thanks! I've just managed to translate the description of the second ingredient. Here, take this and... Oh. What's wrong? Your face is red. Hey, you're burning up. It's fine. I'm pretty much always running a fever. That makes it even worse. We need to get you home so you can rest up. But I'm still translating the recipe. You heard me. All right. She's scary. Is she your sister or something, Laffy said? Well, it's kind of a long story. Oh, okay. Well, you seem to have a pretty complicated life. Do you think he's always that sick? Wouldn't surprise me. I was weak when I was a kid, too. He's probably been like this since he was born. That must be why his parents named him Videl. It means to live. Huh. I never thought about that. Laphicet is like that, too. It means one who lives. One who lives. And he wants to be an explorer when he grows up. I feel sorry for him. But if he drinks the Omega Elixir, I think he can get better. When he sets off on his adventures, will you let him aboard the Van Eltia, Eizen? I suppose I could cut him a deal. You'd charge him? I'm a pirate, kid. Comes with the territory. But I promise you, I won't charge him too much. I suppose that'll have to do. One who lives. I did not know that Laphicet's name had meaning behind it. Didn't mean much in the end. I poured my soul into getting him through, but he's still dead all the same. Hope. What a waste. You really think it was pointless? What else am I supposed to think? It won't bring him back. Ich frage mich, ob das Ganze ähnlich wie bei Laphicet damals ablief und wir noch ein bisschen mehr darüber erfahren. Sprich, dass ihr doch diese Side-Quest doch noch ein bisschen mehr bringt als nur quasi, yo, Omega-Elixier. Wenn du das trinkst, kannst du mehrmals verwenden, bist, ja, volle KP, volle SK, volle SG und so weiter und so fort, versteht ihr? Ich glaube, es bringt noch ein bisschen mehr als nur das. Okay, da gerade nicht viel mehr. Aber, wollte gerade sagen, egal. Das Horn soll ich suchen. Hier fehlt sogar noch etwas. Dann schauen wir doch mal. Did you guys hear? The search party that went to the Laban Tunnel was wiped out by a demon. Really? They were the ones out searching for Count Capalus, weren't they? You mean the one who managed to get kidnapped? Despite everyone else at his manor, servants and children alike, getting killed? You'd think noblemen like that would have some decent exorcists among their personal guard. Suppose he did. But I heard every blade there, sword and spear alike, was found chipped and cracked to hell. What kind of demon could do that? Who are the Capaluses? They are one of the great noble lines, on par with Oscar's Dragonia family, and have served Midgand for generations. People refer to them as the royal family's hidden dagger. Unlike me, you never hear good rumors about them. They say behind the royal family's glory lies blood and tears shed at the hand of the Capalus family. But those are just rumors. Although I do know that in recent times, the Count had stood against the rise of the Abbey. I couldn't care less about the whereabouts of some noble. But we should be careful of the demon that took out all those exorcists. Yeah, it sounds like a worthy opponent. 40 Alarmstufe Rot. Wer weiß. Hier ruft man noch gar nicht. Naja. Hat ja sowieso aussieht eh nur eine Truhe, ein Item, sonst hat sie ja eh nichts. Ja, noch ein paar Waffen, so ein Exorzisten. Warum auch nicht, wa? So. Dann mal gucken, wo wir das Omega-Elixier noch finden in dieser unbekannten Truhe. Sehr gut, wir können sowieso mal noch hin. Lothringen, Turm der Exorzisten, da waren wir ja auch schon länger nicht mehr, stimmt? Da muss auch noch hin, was? Figaleispitzen, Landestor, Tanzen weiß. Okay. Haben wir doch noch ein bisschen was zu tun, Freunde, aber jetzt erst einmal zum Sechsenhafen, würde ich sagen, wa? Doch noch ein paar Gebiete, auch wegen Alarmstufe Rot und so und die ganz unbekannten Dinger hier. Naja, ein bisschen was kann man sich noch tun. Was? Okuros Klinge. Ach so ist das. Verstehe. Das also im Prinzip... So. Hier hat es wohl wegen Laphicet zu tun, seiner Mission, aus seiner Sidequest und das da beim Fragezeichen. Das ist dann wohl das bezüglich Rokuro. Okay, interessant. Dann will ich erstmal zurück zum Sechsenhafen. Was gerade irgendwie nicht geht, ja, sehr schön. Geh ich halt hier über dem Flussweg. Fluss vor allem, übers Meer, so. Sechsenhafen, auf geht's. The boss has given me a message for you. Says there's some sort of nasty demon running around in the Eldina Plains, to the east of Logris. She thought it might be the one you're looking for. Wasn't the Eastern Highway closed off from Logris? That was only temporary. It's back open now. If you follow the road, you'll reach Stonebury Village. There you'll find one of ours who actually saw the demon. You want to know more? That'd be a good place to start. Got it. Hey, that's the same direction I sensed. Give Tabitha our thanks. It's looking more and more like we're on the right track. We ought to go check out that Bloodwing story. Then let's start by going to Stonebury. Hey, Eizen, did I say something wrong back there? No. I just didn't think we needed to give the Bloodwings any information for free. Huh? He means the Earth Pulse points, kid. We're the only ones who know about them. But aren't we on the same side as the Bloodwings? We're not enemies with them. But I wouldn't go so far as to call them our friends either. That's just how it goes in the underworld. Things can change at the drop of a hat. A poison hat. But how are they supposed to trust us if we don't show them trust in kind? That messenger knew our faces, even though we'd never met. He was here waiting for us, even though we hadn't told anyone where we were going. You're right! We hardly know the first thing about them, and yet they seem to know every move we make. They could easily sell us out if it struck their fancy. They'll work with us as long as we're a useful ally in their resistance against the Abbey. But the more tricks we can keep up our sleeve, the better. We've got each other's back, but only as long as we hold a knife up our sleeve. That's what counts as trust in the underworld. That sounds terrible. But at least you can trust that Tabitha's cooking will be tasty. Can't argue that. Ich ebenfalls nicht. Der Osten Mickens, ne, da hat jetzt auch keinen Bock drauf. Dann haben wir noch eine Quest, ob's Docks und Seehafen und so. Nee. Ich geh mir langsam alles ein bisschen auf den Sack hier. Die ganzen Quests und so weiter. Was? Dorthin müssen wir? Ach du Scheibenkleister. Das kann länger dauern, wa? Die Galle-Seestraße war doch irgendwo, genau, da hatten wir das Viech. Okay, dann mal ein bisschen gucken. Die Galle-Seestraße, ja, da war der, genau, Evolkruin. Wo war denn das schon wieder? Ja, stimmt. Der vergessene Bauwerk, da sind wir damals gelandet. Die Frage war damals ja bloß, ob wir also wir haben damals ja gar nicht gesehen. Ja, also fragen wir eben noch, wo der überhaupt war. Seht ihr, waren hier überall, trotzdem soll hier irgendwo sein, wir haben nirgends gesehen. Hä? Naja, ein anderes Mal. Komme ich eigentlich relativ schnell. Sechsenhafen, Osteingang, Süd, Das ist ein eigener Ort, interessant. Ich wollte eigentlich lieber direkt. Mist. Lothringen, nee, wollte gar nicht hin. Dann am Fernstraße, Lagerhaus und jetzt da. Es fehlen ihm noch 2 Truhen, Freunde. Oder wohl eher wieder. Du hast sicher nichts irgendwie Brauchbares als Waffen und so, aber vielleicht generell so, genau, die Allheilmittel-Dinger, Heiliger Trank, nö. So. Du. Der aus dem Mitgehens, ja, wer kennt sie noch? Jetzt muss ich doch mal gucken. Galle Seestraße, ja, und da kommen wir jetzt endlich auch mal hin, sehr schön. Der empirische Thron, da kommen wir momentan nicht mehr hin. Jetzt wäre das interessant zu wissen, warum nicht mehr, wa? Aber egal. Ja, wir gehen natürlich erstmal. Was ist denn noch so? Dass er nun zu Städten mich teleportieren kann, nicht zu den Orten oder so selbst. Also sprich so Routen und so. Ist schon schade. Aber ja, wie bereits erwähnt, ich werde jetzt erstmal noch die Alarmstufe Rot-Dinger, soweit es natürlich irgendwie möglich ist, platt machen. Vor allem natürlich eines Mal. Dann bei Gelegenheit, weil wir mal dazu kommen. Natürlich, weil ja klar, dass wir dahin kommen. Ah. Der Osten mit Gens. Du. Bäh, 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 bäh. Ich glaube, damals haben wir doch gesagt, bei diesem Gegner hier oben, dass er später machen möchte. Und zwar, ich überlege gerade mal, aus dem Grund, glaube ich, weil das auch einer von denen war, wo ich irgendwie, wenn ich ja, Grund hätte springen können und so etwas, schneller hingekommen wäre. Ist das stärker? Ah, die Level mit? Cool! Muss er gar nicht. Hey, ist das neu bei Tales of, bei der Tales of Saga? Aber das war bei Zestiria noch nicht so. Aber wir sind jetzt natürlich stärker als früher, jetzt kommen wir in diese Gebiete zurück, okay, die gehen halt Level mit. Dann natürlich geil. War das bei Zestiria auch schon so? Das ist echt nicht mehr, Leute. Bäh, bäh, bäh. Nein, vergiss es lieber. So, dann oben durch. Danach mal gucken, ob wir da schnell zurück teleportieren. Müsste eigentlich ja gehen. Dann ab zu neuen Gebieten. Du. So, aber yes. Obwohl, Alarmstufe Rotmonster dürften eigentlich nicht stärker werden. Und die hier, die vielleicht schon, aber eben das Alarmstufe Rotmonster. Weil steht immer da, weil das Level die haben und so eine Schwierigkeit her. Also müsste es eigentlich gewohnt gleich stark, beziehungsweise natürlich schwach sein, wie sonst ja auch. Zumindest auch hier wieder wie in der Theorie. Zack. So, und dann natürlich mal schnell rüber und dann hoch, dann hätten wir es wieder mal. Und da ist sie auch schon. Hallo, ja schon Haut's ab, was genau weiß. Oh, keine Chance gegen die über Level 18, was wollt ihr? Ich erledige, blöde Frage. Schwäche Wasser. Okay. Nee, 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 ich zeige keine Gnade. Und das war's. Did you see that? I beat it. Also eigentlich müssen wir die echt alle für den Schluss aufheben, Freunde, weil die bringen eh keine Erfahrungspunkte, egal wie stark man selbst und wie stark sie sind. Ganz recht, alle für den Schluss aufsparen, halt das Geld einsacken, fertig. Ein Geldproblem haben wir sowieso nicht, also eigentlich könnten wir jetzt darauf auch verzichten, die zu besiegen und so. Andererseits ist ja schon noch ganz cool, wenn wir ehrlich sein sollen. Jetzt mal so unten durch. Ich glaube echt, ich mache die Rest der Namensstufe Rotmonster am Schluss. Ist, denke ich, am sinnvollsten. Baby. I think I've finally gotten used to it. Used to what? Your powers. I think I finally got a handle on them in a way that feels right. That's good. Hopefully you won't faint anymore. Yeah, and I'll keep learning too. I hope we can make this work out. Yeah, definitely. Fingers crossed. What's wrong? Nothing. Hey! When you and Eleanor made your pact together, she gave you a true name, right? Was it a good one? True name? What's that? It's a special name in the ancient tongue given to a Moloch as a necessary step in forming a pact with a human. I gave Bienfu the name Fushi Cass. It means thing. That's pretty messed up. It's just my own little way of showing affection. So what kind of name did you get, Laphicet? What's the matter? She didn't give you a really weird name like Magilou gave Bienfu, did she? If you're not happy with it, I can talk to Eleanor about it later. So go on and tell me... I'm fine with it. And I can't tell you anyway. Well, you don't have to get so worked up about it. A true name is not something a Moloch just casually divulges to others. They carry a special meaning to us. Speaking it to anyone other than our Pact Keeper carries a special meaning. Between comrades, it means we trust them with our lives. In other cases, it's... practically a confession of love! You could have said something sooner, you know. Laphicet's at a delicate age. You should be more careful in the future. Oh, really? It's just another way of showing affection. Oder so. Ja, der wahre Name. Und wir kommen hier jetzt endlich durch. Dragon. That's gotta be the demon Tabitha wanted us to know about. It's flying free, but could it still be a Therion? I just felt an Earth Pulse point. It's that way, somewhere near the top of that mountain. Let's check it out. Ja! Alter, ist sie schnell. Und gerade ein paar Beine so. So, mal gucken. Feuer war da schon ein Feuer. Au, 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 au. Was ist das für eine Scheiße? Au, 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 au. Üble Dämonen. Dankeschön. So, komm schon. Aua, falsche Richtung. Das war schon besser. Und Level Up für Rokuro. So. Seelenbrecher, Rächer, Geißel. So kann ich mich irgendwo hier ein bisschen ausruhen. Oh, meine Güte. So, Freunde, ja, wie man sieht. Okay, da muss ich. Hä? Alle Seestraßen nach oben. Mal gucken. Freunde, wenn mal vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal hier bei Tales of Berseria auf der Suche nach dem Drachen, wie Esen das schon gemeint hat. Mal schauen. Tschüssi!